Televidentenan bon nochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer masha masha grandi pa nos ta yawe pa nos despedi di e siman aki den un programa atrobe yen di informacion, atrobe manera inter siman mi tin cu bolbe pidi despensa pa e disfonia di e stem aki cu no en ke drecha, pero e no ta drecha paso e mester di sosiego, esey ta e cos. Y ta p'esey yawe nos a dicidi di presenta un programa pa nos por tin espacio pa nos por sosega stem di tal manera cu otro siman nos por bin bek carga cu cosnan interesante atrobe y cu un stem un tiki mas miho y nos ta bay presenta awe un medley di loke nos a presenta durante di inter siman. Dicon? Pasobra e siman aki a bay cu informacion hopi varia. Nos a tin informacion di parti di gobierno, nos a tin informacion di parti di oposicion y nos a tin meimei tambe un presentacion sumamente interesante di un grupo di hoben activo di nos comunidad cu ta boga pa haya mas sosten y sosten humano, es decir, es decir manpower, pa asina por sigui traha. Ta trata di Leo Club di Corsou, kendenan a bishita nos durante di e siman aki den representacion di dos di su miembronan, di Nathaniel y Liz, cu a conversa ampliamente cu nos pa asina expone nan deseo di capta miembronan nobo y cu e entusiasmo y cu e energia di nos hobennan nan a haci un presentacion sumamente importante. Na inicio di siman nos a tin e intervencion di Dòkter Minister Steven Martina cu a duna su punto de vista en conexion cu e situacion economico y a mustra un vision di loke pa gobierno e solucion ta pa por estabilisa e situacion cu nos pais ta pasando aden for di e punto de vista economico. Ta proyeccionnan ke tu bay nos comunidad ta boga pa solucionnan tangibel pa solucion na e problemanan cu nos tin. Ya mas den e avance di siman nos ta tin tambe Señora Jacinta Constancia, miembro di Parlamento pa partido MFK, kende a duna nos tambe su punto di vista ku e situacion actual, pero tambe a conta nos loke tabata e experiencia y e puntonan ku Kòrsou a participa kuné den e mas reciente reunion di Parlamento Latinoamericano, Parlatino. Y mi ta kere ku bale la pena pa nos tende kiko tur nan a hasi. Pa loke ta trata e situacion di Corsou den e simannan aki hopi comentario e traslado di señor George Jamalodin pa Corsou y posteriormente pa Boneiru. Un di e cosnan cu a hala atencion ta cu nan a bisti señor Jamalodin cu un paña oraño, cu un ketelpak oraño, un overall, con cu nan ke yamele, y y y hopi hende a cataloga esaki como un show. Dicon un show? Pasobra na Venezuela niun hende ta bisti na oraño. Na Venezuela no tin niun presidiario, ningun persona será. Si bosnan por check riba internet e situacion di tur e prisonnan di Venezuela cu tin hopi material, bosnan por mira cu e hendenan ta bisti paña hobon, mayoria lomba sunu, mayoria cu paña hobon normal pasobra no tin uniform den e prisonnan di Venezuela. Y na Corsou nos tur ta conoci ku e nos tur konosé e estilo di bisti di e presonan di Venezuela ku tur ta bisti na kaki ku un t-shirt blanku i paña kaki. Anto hopi hende a kataloga esaki komo un show mediátiko pa asina por a eksponé Shor Jamaludin di un manera mi no sa, mi no ke duna niun kalifikativo pero el a sona straño. En bèrdat te asta tin bisa ku e paña aki a ser bistí den e avion, nos no sa, pero ta kosnan ku nos komunidat a a a komentá durante di e transkurso di siman, aparte tambe di e diskurso di señora gobernadora, su ekselensia señora Lucille George Wout, ku hopi hende a bisa ku e diskurso tabata tin un kontenido hopi polítiko, ta opinion di algun persona ku a ekspresá esei. Ta algun di e notisianan ku a sirkulá den nos komunidat e siman aki i nos ke duna espasio na e promé segmento di e rekopilashon ku nos ke presentá awe ku e entrevista ku nos a realisá djaluna ku Minister Steven Martina. E asunto di hotelnan ku ta serando, señor Martina, e asunto di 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 ainda nos no ta kla ku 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 e problema di aviashon inselera atrobe a kuminsá bira swak, problemanan atrobe, retrasonan atrobe. I te na unda ta faktibel pa nos tene awor aki e dos puntonan kardinal ku tin di haber ku nos turismo, te na unda ta difísil pa no, mi no sa si si lei ta permití, mi no sa si e e aspekto komersial ta permití, pero ku por ehèmpel si nos no por supla i yena nos InselAir te manera ku te kaminda ku por, si no ta posibel ya ku Avianca no ta interesá mas, ya ku esun di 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 ke yama esun di Venezuela ku ku e otro kompania tambe ku kier a bini, pero no ta faktibel yega na un agreement ku kualke kompania ku por establesé manera un un base di operashon na Kòrsou i supli nos rutanan mas ku ta pa un periodo di tempu? Sigur sigur, esei netamente ta e proseso ku nos ta trahando riba dje pa yega na un partner stratégiko. I mi tin ke bisa ku mi si ta keda positivo, pero e kosnan aki ta tuma tempu i mi a repará na Kòrsou nos ta hopi, nos ke mira resultado hopi di inmediato. Bueno, e kos ta ku, e kos ta ku ta, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta alarmante, si, e ta un tiki pegá. Sí, sí, pero Insel tin ni dos aña ainda den, den, den surseance van betaling. American Airlines a keda 11 aña den surseance van betaling. I kasi tur e aerolinianan grandi ku bo ta mira awe ta kedando den Chapter 11 nan ta yama e ora ei, den surseance van betaling pa hopi, hopi tempu. Hopi, hopi mas tempu ku Insel ta den surseance van betaling. Lokual ami ta haña importante ta e desishon ku e hues a tuma. Hues ta e instituto independiente ku ta analisá e faktibilidat. Anto hues a alargá e surseance van betaling atrobe, anto e úniko forma i manera ku hues por hasié ta pasobra e dokumentashon ku ta riba mesa ta duna sufisiente prueba ku nos ta trahando i nos por logra un final felis. Anto basikamente ta esei nos ta hasi. Na e momentunan aki konkretamente nos tin dos proposishon ta traha riba dje. Anto mi ta mi ta hopi positivo ku promé ku fin di aña nos ta bai sali afó kaminda nos ta hay un partner stratégiko ku ta bin ku un inyekshon di kapital pa garantisá kontinuidat di InselAir. Si e faya mes ku e dosnan ku nos ta negoshando kuné awor aki, e hues a duna nos sufisiente tempu pa traha riba un plan C i D. Ban bisa nos tin plan A ku B awor aki, si e faya, nos tin kòrbon un aña i mei. Si nos negoshá tres, kuater luna mas, e faya, nos tin ainda un aña pa plan C i D logra eventual ainda promé ku deklará e kompania fayit. Ta nifiká ku nos ta keda mira e faktibilidat, nos ta negoshando na e momentunan aki ku e dos partidonan i nos a pone un target hopi firme pa promé ku fin di aña nos logra un di e partnersnan aki pa garantisá e kontinuidat di InselAir. Ok, ok. Ke men por lo pronto nos tin ku keda positivo ku ku tin tin. Sí, nos no por duna garantia, esei ñuende no por duna na no por duna ban bisa den bida. Di otro un banda e echo ku un instituto ku ta un hues ta duna nos un aña i mei mas tempu ta pasobra tur lokual Insel a logra te na momentonan aki i e dokumentashon ku ta riba mesa di e partnersnan potensial i e business case ku ta riba mesa ta sufisiente pa ya alargá e surseansa van betaling pa nos por yega na solushonnan. Awor InselAir tambe ta un di e dosienan hopi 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 kompliká. Ke mende tur e fasetanan ku bo tin ke tene kuenta kuné i al final tur e kreditornan ku tin ke bai di akuerdo pero tambe un manera kon bo ta atendé e debenan na tur e diferente aeropuertonan efo no ta un tarea fásil. Pero kaminda nos ta awor aki, mi ta kere nos ta bai yega na un final felis. Ke mente akinanan tambe un poko pasenshi i indulgensia i ohalá promé ku fin di añ nos por mustra resultado konkreto. Ya. E situashon hotelero, señor Martina. Nos a lesa ku turismo a krese, pa nos ta un motibu di satisfakshon, sin embargo, atrobe, loke semper mi ke pone den balansa E opinion ku hopi parti di nos poblashon, un gran parti di nos poblashon tin a base di komentarionan ku ta sali den e retnan sosial. E kos ta ku antes E pueblo ta tin pueblo na palabra, ta tin dos, tres kos, òf un karta ku ta bai den un korant pa ekspresá. Awendia tin un kantidat di manera, di mekanismo, di manera ku e pueblo ta trese su preokupashon. Sin embargo, nos sa ku hopi bia ta kos traha, laga nos ta honesto, nos tur sa ku di banda i banda tin kos traha pa pone kos riba ret sosial, ya sea pa propagandá un kos positivo òf pa tira un bala di huma pa krea un tur esei ta nada nobo, solamente ku e teknologia a kambia. Awor, por ehèmpel, nos a tende señor Miles Mercer a bisa den un okashon ku tabata bon pa nos tende ku tal hotel ta sera, paso e tabata un hotel ku dado momento mester a sera, paso tur hotel tin un tempu di bida. Ta yega un momento ku bo mester kambia, bo mester renobá. Anto, ta saludabel pa bo bisa, tal hotel ta bai sera pa modifikashon, pa ampliashon, asta nos tin un Marriott ku ta pasando den un proseso despues di tantu bomboshi, despues di tantu krítika, e hotel ta bini kla poko poko, pero tin trabou tumando tur dia, tumando lugá tur dia. Awor, atrobe, nos a lesa ku tin Kura Hulanda tambe, awor ku problema ku koriente, ku tin problema ku trahadónan, ku tin Veneto ku a sera finalmente, den vishon di señor Martina su maneho, kon nos ta pone den balansa kresementu di turismo versus seramentu di hotel. Bon, mi ta kere kresementu di turismo ta algu positivo. I nos mester rekonosé e bon trabou ku CTB a bin hasi i CHATA tambe, pasobra e ta dunando resultado. Nos tin muchu mas airlift ku antes, nos tin muchu mas stul disponibel ku antes, nos tin mas turista ku ta bini ku antes. E sifra ta 2%. Pero si bo konsiderá ku den promé mitar di aña, masha tiki venezolano a bin komo for di Venezuela, kompará ku e aña anterior, kaminda míles i míles tabata bin, si bo kita esei afó, nos tabata tin un kresementu di 10% promedio. Hulanda a krese ku 13%, Merka a krese ku 11%, si mi no ta era. Ke men toch sifranan hopi alentador. Ke men nos i nos cruise tourism, awor ku e mega pier t'ei, tambe ta mustra sifranan alentador. Awor, den e totalidat aki, bo tin sierto hotelnan tambe ta bayendo malu. Anto, ta manera awor trese dilanti awor ei, ta pasobra e hotel a yega su siklo di bida ku e mester renobá, e mester restrukturá, e tin ku hasi algu kompletamente diferente. I si e invershonista no tin e smaak òf e sèn, anto e produkto ei a yega su final. Esei nos por bisa pa Hotel Veneto, pero tambe pa Howard Johnson i mesun kos a susedé pa Plaza Hotel. E invershonista, e doñonan, no tabatin e smaak òf e sèn òf e kapasidat di renobá e hotel pa hasi un produkto nobo atrobe, anto e kos ei ta susedé. Lokual ta laf i jammer ta nan ta susediendo pareu. Pero ami ta mira asina ku mi ta hopi hopi jammer i un lástima pasobra kada hotel ku ta sera no ta bon pa reputashon di Kòrsou, plus e ta hasi toch hopi doló pasobra e trahadónan ta keda sin trabou, nan ta keda desampará, hopi bia di tur boluntat nan ta keda traha i no haña pagá, ban bisa e último luna òf último 2 lunanan i toch nan a presta e servisio. Esei tur ta situashonnan sumamente doloroso i amargo. Di otro banda, lokual nos wak tambe ta ku dor ku e hotel ta bai fayit, e ta un oportunidat pa start atrobe, start di nobo. I danki Dios, den e kaso aki, e hotelnan ku ta bayendo bankarota, ta hañando invershonista nobo tambe, dentro di un Kòrsou, kaminda e turismo ta krese i e turismo ta birando mas importante atrobe den nos ekonomia. Ta nifiká ku e manera ku mi ta mira ta un lástima pasobra e trahadónan tin e konsekuensianan amargo. Di otro banda, dor ku ta bai fayit, ta e start di un bida nobo, un siklo di bida nobo i ta einan nos ta trahando hopi duru komo gobièrnu i minister, ami persona en partikular, kaminda nos ta hiba kombersashon ku invershonistanan. Krea perspektiva di pa nan, mustra nan unda nos ta desaroyando bai ku Kòrsou i purba konvensé nan na momentu ku nan hasi e invershon lo ta un bon invershon den e hotèl dor ku Kòrsou tin proyekshonnan tòg positivo pa ku su futuro. Ya. Pa nos konkluí, señor Bertino, nos ta yegando na final di nos entrevista. Tin un situashon un tiki, nos ta bisa nos un tiki depres den e komunidat. Di otro banda, sektornan ku klaro kada ken tin un manera di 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 saka provecho di kada situashon, ta papia di inkapasidat di gobièrnu. Di kualkier manera, e frase ku bo ta tende tur kaminda, aunke den e 36 aña i piko ku mi tin bibando na Kòrsou, nunka mi no a biba un periodo kaminda m'a tende hende bisa, no, kos ta bon, kos ta. Semper, pa bon ku e situashon por ta, semper e situashon ta difísil. Mi no sa si ta un e situashon a bai dekresiendo poko poko, yega te kaminda ku nos ta ku nunka mi no ta ta tende un poblashon kompleto papiando di kon bon e situashon ta. Pero, en todo kaso, awendia ta un momento kaminda hende ta bisa ku nan ta tin hopi tempu sin mira Kòrsou asina, ku e situashon ekonómiko ta masha difísil, ku tin hende ta bayendo fo'i Kòrsou pa motibu di ekonomia. Awor nos a tende den inisio un splikashon di señor Martina kiko ta e impaktonan ku a krea e loke nos ta bibando awendia. Di otro manera, di otro di otro banda nos ke tende e e e un palabra di aliento riba resultadonan konkreto ku nos por ferwagt den tempu korto. Mi ta komprendé loke señor Martina kaba di bisa, bo no por garantisá nada ku bo no tin den bo man, pero a lo ménos ku tin un plan C, D, E tomando lugá pa nos estimulá nos ekonomia i aunke nos mester tin pasenshi sí ku tin un bista ku ta mustra nos e e lus na final di túnel di kual señor Martina a yega di papia den pasado. Sigur sigur, p'esei nos tin nos plan di rekuperashon ekonómiko, pasobra esei ta bai guia nos dor di e tempestat aki. Laga mi bisa esaki, den añanan sesenta, ora Bolívar a kai, òf ta añanan setenta, Bolívar a kai, tambe Kòrsou a konosé momentunan hopi difísil. Na aña 2000, 1999, 2000, tambe Kòrsou a konosé momentunan sumamente difísil, kaminda e kantidat di poblashon a bate na 145 mil, segun mi. Nos poblashon awor aki ta 150, 153 mil, te asta hende ta bisa 160 mil. Ke men e asuntu ku hopi hende ta bandoná Kòrsou no ta klòp ku e sifranan di e kantidat di poblashon. Ok. Tambe Kòrsou ta pasando den momentunan hopi difísil awor aki, pasobra si antes ya kaba nos a sinti e krísis di Venezuela impakto riba nos, semper e refineria tabata drai sí. Awor ku nos a sinti un krísis di Venezuela, huntu ku un refineria ku no ta drai, huntu ku un industria di servisionan finansiero internashonal ku tambe ta kayendo. Dus nos tin tres kos susediendo pareu. Awor, perspektiva, rekuperashon, kon nos ta bai rekuperá? E rekuperashon ku nos ta bai mira ta nos turismo ku ta bai sigui krese, pero algun programas ku nos ta trahando riba dje, sumamente duru. Ban kue e área di Ref. Desaroyo di área di Ref mester bira un di e desaroyonan ku ta bai fomentá hopi kresementu ekonómiko i trabou. Por ehèmpel, den e área di Ref, nos ta trahando riba e proyekto Marriott Courtyard, nos ta trahando riba e proyekto di renovashon di e stadion pa beisbòl, riba pisina Benny Leito i tambe pa hasi e área rondó di e Megapier bunita. Tambe tin un proyekto pa drecha e mangrovenan, manera pasá e awa ku ta pasa dor di mangrovenan, tin hopi awa ku ta pasa nan di hospital i otro kos ku no mester pasa einan, mester limpia tur esei, drecha henter habitat di e mangrovenan i hasi un parke di rekreashon. I otro banda di dje, kaminda Veneto ta awor ku Holiday Inn, tambe ta bin un proyekto pa rekonstruí anto renobá henter e área ei, pone hotel nobo plus kambernan adishonal. Si mi kue henter e desaroyo ei, esei ta un desaroyo potensial ku nos por start kuné fin di aña aki. Kaminda nos ta duna inisio na e hotelnan ku mester bini nobo, e stadion ku mester bini, ku mester restrukturá i desaroyo di henter e área, inkluso e mangrovenan, e drechanan pa bira un parke. Esei ta un desaroyo grandi. Otro desaroyo grandi, ban ku e área di Punda. Kaminda mester bin solushon pa e Plaza Hotel. Despues Marichi Hotel su konstrukshon por start. Despues nos tin Hard Rock Hotel tambe ku su konstrukshon mester por start promé ku fin di aña. Nos tin Art Hotel den Pietermaai tambe ku a anunsiá ku nan desaroyo lo start. Ta trahando riba un desaroyo rondó di Waaigat i tambe den momentunan aki e Marshe Bieu nos ta renobando. Si mi kue tur e proyektonan aki den e área di Punda, esei tambe ta un desaroyo sumamente sumamente konkreto ku nos ta trahando tur kos pa e start promé ku fin dje aña aki. Despues nos tin un otro un proyekto magno ku ta e refineria. Manera pasá ta trahando pa un partner stratégiko promé ku fin dje aña aki ya kaba mester haña un partner ku por bini ku e krudo laga e refineria drai bai ku e kombustibel i promé ku e mitar di otro aña mester a selektá un partner stratégiko pa garantisá e futuro di e refineria despues di fin di 2019. I tambe bo tin henter e área di Bullenbaai ku nos a traha e dokumento di vishon i awor ke nos ta buskando partidonan ku ta interesá pa sigui desaroyá e área di Bullenbaai. Kimen si mi kue tur e desaroyonan aki pone huntu nos ta bai tin hopi desaroyo positivo i mi ta kere nos ta kuminsá ripará e ban bisa e aliento di esakinan den prinsipio di 2019. Bon manera nos a bisa, despues di a conversa tambe cu Minister Steven Martina, nos ta tin e presentacion di algun representante di Leo Club di Corsou. Nan a expone nan campaña, nan deseo pa asina capta miembronan nobo pa por aumenta no solamente e membresia pero tambe e capacidad di por sigui sirbi comunidad. Laga nos wak un parte dje entrevista aki. Es decir, si mi ta kere ku e mensahe aki ta no solamente pa e hobennan, pero hopi biaha pa e mayornan tambe. No bale la pena pa nos motivá e mayornan ku por guia nan yunan, pasobra tin biaha nos ke pa nos yunan forma parti di un organisashon, pero e muchanan mes no kisas nan no haña e mensahe òf nan no ta tuma e inisiativa i kisas nos komo mayor por mira e potensial ku nos yunan tin i ku por ser kanalisá a traves di un organisashon manera Leo Club. Bale la pena pa laga e yunan, motivá e yunan bai paso ami si ta kere ku esaki mester sosede riba un base espontáneo di e hoben, no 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 ku e tata ah mañana mañana bo ta bai Leo Leo Club pa wak e reunion paso e no ta bai e no ta mesun kos, pero kisas si nos ta motivá nos yunan pa nan bai pa nan riba nan mes tuma desishon pa bai, mi ta kere ku ta oportuno pa nan djis bai e reunion, fula kiko e e e kos ta, kiko e ambiente ta, i ei nan tin un oportunidat inmenso di kosnan positivo ku nan por logra i ku nan por siña. Por esei tambe ta importante, no solamente siña riba un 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 kampo espesífiko, pero siña interrelashonnan entre entre hoben, kon pa kon pa presentá den públiko i esei ta kosnan kuantu profeshonal tin riba diferente tarea. Nos, por ehèmpel, komo komunikador, bo sa kuantu profeshonal adulto masha prestigioso ku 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 nos ke entrevistá, por ehèmpel, riba kampo di medisina, riba kampo di ekonomia, i nan ta hende ku un potensial inmenso, profeshonalnan masha masha destaká, pero bo ta bisa pa un entrevista, no, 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 kámara si no, ami no ke gana nada ku mi no por, mi no. Anto esaki ta kisas sierto kosnan ku bo tin ku vense. Paso a lo largo di tempo si si bo mester, aunke no ta bo campo, no necesariamente bo ta bay traha detras di un camara, pero eherciendo un actividad, yegando por ehempel na un cargo publico, yegando por ehempel na un cargo alto den un compania den futuro, of simplemente como trahador, bo ta haña bo cu cierto circunstancia cu bo tin cu interactua den publico, y esaki ta un di e tantisimo cos cu bo san por siña. E e e participacion di bosnan tambe ta ta inclui otro islanan? Tin algun relacion entre Leo Club cu Leo Club di Boneiru, Aruba? Awoki ainda nos no ta trahando hunto cu nan, pero esaki natural ta algo cu nos ta trahando pa por yega n'e, pero te cu ainda ta nos entre Corsou so a traha. Solamente Corsou? Si. Ok. I den aktividatnan ku boso ta desaroyá aña pa aña, aparte di proyektonan nobo, tin kos ku boso tur aña ta dia di tal kos, dia di bandera, òf dia di tal kos, tin aktividatnan ku boso ta hasi den un kalènder espesífiko kada aña òf no? E aña aki ainda no, dor ku nos a split up den dos, nos ta purbando ya, dor ku nos ta hopi mas yong aki tambe pa gewoon kuminsá fresh di nobo, lo tin un par di proyekto ku kisas lo bin back for aña pasá, pero asina ya nos por, dor ku nos ta yen hende nobo pa bin ku un, ya, nos bai un kara nobo pa Leo Club Willemstad. Ki ta motivashon ku kisas abo lo a bisa nos hóbennan pa tuma desishon pa partisipá? Kiko ta kiko por ta un gimmick pa nos hóbennan bisa, "Epa, bo sa, mi ta bai, mi ta durf, mi ta bai"? Bon, promé, mi por bisa den mi mes kaso, ami tambe kere ta masha formal mes. Anto ora mi bin e promé meeting tambe, mi tambe. E aki ta hopi formal, pero ma, toch mi di mi ta keda bin, paso, ja, ora mi bira mas grandi tambe, lo mi mes, ah, mi mes den situashon formal asina aki, anto mi ta siña tambe. Ora bo ta topa amigunan, bo ta traha amigunan nobo, bo ta siña mas hopi kos mes, bo ta siña kon pa traha huntu ku hende, paso ja, nos motto dje aña aki ta "Together we achieve more". Paso, ja, bo so no por logra hopi kos, pero ta pensando si e committeenan ku huntu nan ta plania tur kos, bo ta siña, ja, pa traha ku hendenan, bo ta siña si bo ta treasurer dje committee, kon pa traha un budget, bo ta siña wak prijs, bo ta siña wak tur e diferente opshonnan kiko ta mihó, pero loke ami e mas importante ta, anto mi ta bisa tur hende mesun kos, ora e proyekto kaba, e satisfakshon ku bo ta haña dje hendenan bèk di "Danki pa bin yuda nos", anto esaki ta algu ku nunka mas lo bo no lubidá. Korekto. Había un idea den mi kabes, pasobra nos ta bisa nos por yuda, nos ke yuda, nos a lanta ku e filosofia di yuda. Por ehèmpel, si tin un organisashon, un skol, un kas di hende grandi, ku tin kualke aktividat i ku nan mester mannan pa yuda, boso ta willing pa hasié tambe? Semper lo nan por aserká nos, por ehèmpel pa Walk for Light aña pasá, Lions Club a yuda, pero nan a puntra Leos tambe pa bin yuda nan, ku eigenlijk no ta un proyekto di Lions mes. Pero toch nos ta bin yuda nan, paso ya, kisas nan mester man, nan mester pa por papia ku hende, nan yuda organisá, anto asina nos ta yuda tambe. Tremendo. Kua ta e kos mas great ku bo ta haña di ta den Lions i òf den Leo? Anto ami tin e kostumber di bisa Lions, pero di ta forma parte di Leo i na lugá di bai sine òf bai ku mi no ta duda ku bo ta bai sine tambe, pero e tempu ku bo ta usa pa dediká na Leo Club i no otro kos, kiko ta e kos di mas great? Kiko ta duna bo mas satisfakshon, Liz? Sabiendo ku mi ta hasiendo algu back pa komunidat, ku si ami mester di yudansa, ku ami tambe lo haña un dia, i ta p'esei mi ke yuda, pasobra tin varios hende ku no por otro i ta p'esei mi ta haña hopi great yudando. Por ehèmpel, aña pasá nos a tin un proyekto ku yama Give Hope Receive Love, anto nos a bai serka un stichting. Un We Believe Kids Foundation. Anto e muchanan aki no ta haña sèn di gobièrnu, pero nan ta tin un grupo, dus e stichting ta yuda e muchanan aki pa un atardi nan por bin, òf sigun mi ta tur dia den siman nan ta bin serka nan, anto nan ta un sort di opvang e ta. Anto nos a bai yuda un atardi i nos a bai, nos a tin bouncer i diferente kos ku nan por a hasi, nos a tin kuminda pa nan. Anto e manera ku nan ta bira kontentu pa un kos chikitu, hasi mi hopi kontentu. Ya. Esei ta algu ku hopi hende kisas no, ya, mi no ta tribi di bisa ku no eksperensiá. Pero ami ta kòrda un biaha tempu ku m'a drenta, mi ta kere ku mas yòn ku bosan ainda, m'a drenta den un brigada, nan tabata yam'el e brigada hubenil di brandweer, i despues m'a sigui, m'a bira bombero. Anto un dje kosnan mas importante ku m'a tende di e komandante di e tempunan aya, ku e tabata bisa ku e kos ku ta hasi mas importante e profeshon di bombero ta e, na spañó el a bisa, "la satisfacción del deber cumplido", ke men esei ta tradusí den e kos dushi ku bo ta sinti den bo kurason ora bo kaba di hasi algu. Ta mesun kos ku Liz a kaba di bisa, ke men ora ku bo ta hasi algu. I bo ta mira e sonrisa di un hende ku a risibí algu, no nesesariamente material, pero un yudansa, un, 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 bo sa, ora un hende ta den problema, e ta yena bo, e ta, e ta, e ta make your day, manera nan ta bisa. Poko dia pasá, mi no sa ku mi a kont'é den un programa, pero poko dia pasá mi a mira un persona sintá abou ku un baiskel, mi ta biniendo studio mainta trempan trempan, i mi a mira un persona, E ta sintá abou den acera i e tin un baiskel, pero e manera ku e baiskel tabata botá a duna mi un impreshon ku ku kai el a kai. Anto m'a para mi auto, m'a puntr'é si, m'a mira su kara, m'a ripará ku tin un kos ku no ta bon. Anto m'a puntr'é si e ta bon, un meneer hulandes europeo, i el a bisa mi ku no. Anto e ora el a bisa mi no, m'a para m'a para mi auto un kantu, m'a puntr'é, You need help? E di ku mi e ta kere ku si. Ma baha, mi mester a bin studio, mi ta haci afspraak, pero mi ta mirando ora un hende bisa bo, si, mi mester yudansa, ya mi no por sigui mas. Sea loke sea, mi tin cu stop paso ami ta considera cu mi deber como como ser humano ta duna un man. Lugar el a bisa mi, el a el a e ta coriendo baiskel, e ta cu vakantie na Corsou y y e no ta sinti su curpa bon, e di e no a midi e solo di Corsou, Mas ku ta mainta trempan no ta mesun kos ku kore baiskel na Hulanda. Anto mi di kuné, ki mi mester hasi pa bo? Mi mester yama un ambulans? Mi di, no. Si bo ta kompañá mi djis un rato, mi ta wak si mi kurpa ta ta lanta bèk, anto e ora ei mi ta bai hotel bèk. Pero mi si si bo por warda mi djis un ratiku, mi di bo ke suku, bo ke awa, mi tin awa. No, no, mi ta oke, mi tin awa akinan, djis warda mi un ratiku. Mi a keda kuné, mi a kombersá, mi no a kans'é. Mi no bai papia hopi lag'é despues un rato lo bisa mi, Mene bo bai numa, mi ta bon. Mi ta, bo ta sigur? Si, no mas mas korte te yega avenida bek ora yega Caracas bai el a bai su lugar bek. Pero ta kosnan ku a duna mi un satisfakshon masha grandi di por a yuda un hende ku kisas por ta el a kansa pero por ta un atake di kurason tambe. Anto ta yega un momento ku e satisfakshon ku bo ta haña ta yuda bo abo komo ser humano sinti bo hopi mas mihó. Pa nos konkluí, kiko nos tin ku bisa nos hóbennan? Bon, ami lo tur hóben ku mi topa lo mi bisa, Purba, bin seka nos. Bo no sa nunka kiko lo bo haña. Kisas bo ta pensa, No, esaki no ta algu pa mi. Bin tòg. Paso por tin un proyekto ku kisas na ta esei bo ta bisa, Wow, esaki henter mi bida, ma e masha importante mes. Anto tur hende tin algu ku nan por yuda kuné. Anto, ya, bo ta siña desaroyá bo mes, pero bo ta yudando otro hende ku nan bida tambe. Klaro. Liz. Ami ta kere, hende ta kere, òf muchanan ta kere ku e ta hopi difísil pa drenta Leo Club, pero ta hopi fásil. Úniko kos manera mi bisa kaba ta un email so mester wòrdu mandá. Bin un atari, manera Nathaniel di, un bia so bo bin pa wak si bo gust'é òf nò. Anto, si bo no gust'é, eri bo bo. Bai por ta kisas un otro of nada mas, pero bin un atari pa wak si bo gusta anto e ora bo por sa si bo ke sigui bai. Korekto. Bo sa ku mi a lubida, prome ku nos bai e break komersial, mi a bisa algo ku mi a lag'é pending, mi no, mi no, prome ku nos konkluí. Den, den Leo Club, ora ku bosnan yega na sierto edat, bosnan outomátikamente ta pasa Lions of kon esei ta bai? Bon, mi ta tuma ehèmpel di mi, ami ke bai studia afó. Awo Tin hende ta pensa, ok, ya mi no ta bin drenta Leo Club paso ora mi bai studia afó ya ta por nada mas ye. Bo, pero asta bai yuda comunidad tog. Pero dor cu Leo Club ta internacional, mi sa cu ora mi bai studia Hulanda tin diferente lugarnan cu tambe tin un Leo Club, anto dor cu mi ta miembro akinan caba, automatis mi ta bira un miembro einan tambe. Anto yori mi por keda te cu mi 29, anto yori. Ora mi yega e edat, mi por drenta Lions direct tambe. Tin e opcion ei, bo por bira un Sí. Lions. Ok, ok. Well, esei ta un, un di e tantísimo oportunidad. Anto, mi ta corda un bia mi tabata den un reunion di Lions Club, anto un, un di e hendenan cu a bin djafó, un director internacional a bisa cu cada hende cu ta den Lions mester tin mas cu ta un anecdota chikito di su pin di Lions. Pasobra kada bia ku bo ta biaha kuné, kada bia ku bo tin bo pin bistí, algu un kos simpel, un hende ta puntra bo kiko esei ke men, i ya bo tin un historia pa konta. Ke men loke Nathaniel a kaba di bisa ta sumamente importante. Bosnan ta den un organisashon ku ta mundial, i si bosnan ta pertenesé komo hóben na un organisashon mundial, unda ku bosnan ta bai, bosnan tin un aliado. Boso tin un amigu, boso tin un konsehero, paso e organisashon aki no tin un lugá riba mundu aki ku no ta eksistí. Mi ke gradisí boso no solamente e bishita, pero mi ke gradisí na nòmber di nos komunidat e balor ku boso tin, e impulso ku boso a tuma pa drenta un organisashon ku no solamente ta duna boso e kantidat e makutu di herramienta, di hermens pa boso hasi uso di dje den komunidat, pero tambe oportunidat di sirbi otro, kos ku ta sumamente importante. Danki na nòmber di komunidat di Kòrsou i mi ta spera ku boso lo haña dia 6 hopi hende den e meeting pa boso por tin hopi mas miembro. Kualke kos, tin un number di telefòn ku nos por duna òf solamente e email address aki? Nos tin nos email, nos tin nos Facebook tambe, ku ta Leo Club Willemstad, i tambe nos Instagram, ku tambe ta Leo Club Willemstad. Ok, ok. Ke men Facebook ta Leo Club Curaçao? Leo Club Willemstad. Leo Club Willemstad. Leo Club Willemstad riba Facebook pasobra hoendia i espesialmente pa hoben ta e mekanismo mas fásil di komunikashon a traves di Facebook tambe. Pero e email address ta riba pantaya i bosan ta manda un email i dia 6 bosan tur ta bai topa pa wak kiko tur bosan por hasi huntu. Shona, dje forma aki nos ta pasa pa un break pa esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta bai kontinuá ku loke nos ta denominá e medley aki, e rekopilashon di informashon ku nos a transmití durante di e siman ku ta yegando na su fin pa loke ta trata nos siman di programashon awe durante nos djabièrnè chikitu. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Triunfo. E sintimentu di alegria despues di a traha duru. Ta e sakrifisio, disiplina i perseveransia. Triunfo ta pa esnan ku tin e mentalidat di ke progresá i alkansá lo máksimo den bida. E ta pa esnan ku ta duna 100% sin importá difikultat di kada momento. Triunfo no ta deskriminá. E ta pa nos tur ku ta dispuesto pa hasi e esfuerso nesesario. Analisá unda bo ta i unda bo ke ta pará. Kiko tur bo mester hasi òf pasa den? Bo a realisá kon importante ta pa inbertí den bo presente? Ban inbertí tempu, dedikashon i atenshon den nos mes. Pa nos mes, pa nos famia i pa Kòrsou. T'esei ta e garantia pa un futuro ku lo bria. Duna di bo parti pa nos bai dilanti i asina triunfá. Refineria Isla, ku kurason pa komunidat. Welcome to the World Trade Center Curacao. We are the most complete complex in the Caribbean for businesses and events. With spaces like our beautiful gallery hall, exhibition hall, the auditorium, and the Wayaka room, all within one building. The World Trade Center Curacao is home to dozens of smart, creative, and growing companies. Parking is not a problem. Furthermore, we are located within walking distance from fine hotels and restaurants and lovely beaches for you to spend your precious time in Curacao. Shonnan nos ta bek na nomber di Auto City den kurason di Saliña, inovando kada dia mas riba tereno outomotor. Auto City tin no solamente e markanan mas prestigioso riba merkado, pero ademas nos tin un estilo di negoshá ku bo ku ta duna bo e mihó opshon semper. Ta p'esei nos ta papia di e mihó choice, e mihó deal ora di kumpra un outo, ora di kambia bo outo. Auto City den kurason di Saliña tin tambe un stock di piesa i un servisio inigualabel i ta p'esei semper nos ta bisa ku Auto City tin un tradishon di ekselensia den nos komunidat. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial, kada bia ku nos ta papia di e momento final, nos ta papia ku sierto temor. Nos ta papia di un ku un style di tabú ku nos no ke papia di dje. Siendo ku e momento final ta parti di nos bida i nos mester inkluí esei den e den e plan di bida di kada ken, den nos proyekto di bida, pasobra ta bai yega un dia ku nos mester bai for di e mundu aki. I ta bon pa bo ta bon prepará, bo tin espasio sufisiente si salú i Dios Todopoderoso permití nos yega na e momento ku nos ta kalkulá mas òf ménos ku ta nos nos tiempo de vuelo ku nos tin, bo por programá tur kos. Meskos ku nos ta programá kasamentu, boutismo, risibimentu, nos tin ku prepará pa e momento final. Úniko kos ta ku e momento final bo no por skapa fo'i dje. Bo por kambia e fecha, si e fecha por kambia, pero nos no por risibimentu bo por skapa porque esei no ta tuma lugá. Un kasamentu por ta kai na awa. Un graduashon por ta no ta sosodé, pero esun ku nos ta papiando di dje en sa faya. Enton ta bon pa nos ta prepará promé ku e momento yega di tal manera ku e no ta tuma bo fo'i base. I si lamentablemente ta nos tin ku bai for dje mundu aki un tiki mas trempan, nos no ta laga nos famia ku doló i kabes. Esei ta importante pa nos tene kuenta kuné i ta p'esei nos ta konta ku e servisio di El Señorial ku profesionalismo i rèspèt. I na nòmber tambe di Sambil, pasobra tur ora ta un bon ora pa chil den Sambil. San Bilchonan tin un kantidat di aktividatnan programá. Nos tin un un kampionato di dron. Esei ta importantísimo pa nos tene kuenta kuné pasobra ta un kos promé biaha na Kòrsou. E ta un evento ku ta bai tuma lugá Den e área di Sambil i nos tin masha hopi informashon riba nos Facebook page. Nos ta rekomendá bo pa subi e Facebook page di Sambil i chèk tur loke nos a prepará. Ademas di tur e aktividatnan ku nos tin, pasobra tin siman di moda, tin siman di kultura, tin siman di turismo, tin mil i un kos e luna aki, pasobra sèptèmber ta un luna kargá ku kosnan bon. Ademas di tur loke nos tin den e tiendanan di Sambil na bo disposishon i sigur nos food court kargá ku kosnan delisioso pa bo saboreá. Paso tur ora ta ideal pa nos chil den Sambil. Nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou atrobe ku pidiendo despensa na nos televidentenan pa e kalidat di stem. Stem definitivamente no ta den su mihó kondishon. Nos ta purbando di dunele e di dunele e sosiego nesesario pa nos por tin un mihó kondishon pa e siman ku ta bin aki. Pero nos no ke keda sin kumpli ku nos responsabilidat di informá, di entretené bosnan i ta p'esei awe nos programa nos a present'ele di un manera adaptá. I nos a kontinuá ku mas, manera nos a bisa na inisio, nos ta bai sigui ku e entrevista ku nos a realisá ku señora Jacinta Constancia en relashon ku su biahe pa Parlatino, pero tambe ku algun aspekto general di loke ta e situashon di nos komunidat i tambe di su partido. Kon bosan ta mira e futuro di boso partido den un próksimo elekshon òf den e den e den e den e futuro di Kòrsou? Mirando ku ta e partido mayoritario den oposishon, sin embargo ta un partido ku a ser, den palabranan di boso lider, a ser persegui politikamente, segun loke señor Schotte bisa. Señora Constancia Mesa pasa den sirkunstansianan ku kisas a pone kisas den duda e trabou di señora Constancia. Awe señor Jamaloodin, ex minister di partido, a yega Kòrsou tambe. Anto esei ta krea un duda si ke hendenan ku kisa tin un, pasobra nos tin na Kòrsou un forsa ku ami semper a bisa ku e e e determinashon di un elekshon, e e e desishon di un elekshon, segun mi, ta den un grupo grandi ku no tin un konvikshon polítiko, ku no tin un partido polítiko determiná, pero ku ta mira den e oferta polítiko di kada proseso un alternativa pa nan depositá nan voto. Sin duda, den un próksimo kontienda, Tin un gobièrnu aktualmente, nos ta spera ku na final di e periodo, si e ta konkluí su periodo, lokual nos tur ta deseá, pasobra den demokrasia mi ta spera ku esei ta e mihó e mihó opshon, kosnan por pinta prometedor pa un pais. Pero si no ta asina, kon boso ta mira e e e futuro di boso partido den un kontienda polítiko? Bon, promé ku tur kos, bo tin trias polítika i bo tin ku respetá esei. Bo tin gobièrnu, bo tin parlamento, anto bo tin E organo hustisial ku eigenlijk t'esun yamá tambe pa handle tur e prosesonan ku di un of otro forma ta krea duda pa e habitantenan di e pais. Echo ta ku tin diferente, pa mi yam'é, prosesonan den nos partido ta kana riba e tereno hudisial i ku kada hende na nan forma huntu ku nan abogadonan konserní Tin ku yega e trayekto final pa demostrá nan inosensia. Di otro un banda mi por komprondé ku hopi ta e habitantenan ku ta indiká ku nan ta malfadá, nan ta kansá, tur polítiko ta meskos, etsetera, etsetera. Echo ta ku mi ta kere humildemente nos tin ku duna e proseso ei su tempu i di otro banda nos komo parlamentarionan den e Parlamento di Kòrsou ku ta forma parti di e 21 parlamentarionan di otro banda tin ku hasi nos trabou konforme reglanan stipulá. Anto basá riba esei tambe hasi tur e lokualnan ku ta na nos alkanse pa mustra tur dos banda di e medaya. Ku tur dos banda di e medaya mi ke men nos tin leinan ku nos tin tene nos mes na dje, anto nos ta e órgano mas altu ku mester duna e ehèmpel naturalmente i nos ta ei pa kontrolá i vigilá e gobièrnu i na kaminda ku nos ta mira ku tin algun kosnan ku no ta bai Konforme reglanan stipulá, duna informashon na pueblo di Kòrsou. Di otro banda, nos mester bisa ku den e parlamento aki nos tin hopi hóben ainda ku ta hopi yòn, ku no tin hopi informashon òf e kapasidat polítiko, ku eigentlik si bo wak den e parlamento aktual, esnan ku tin mas informashon, ku ta mas dokumentá i ku tin mas tantu tempu ta nos di Movementu Futuro Kòrsou. Di otro banda, ora bo trese bo opinionnan krítiko, konstruktivo dilanti, bo ta haña bo ku atakenan personal. Echo ta ku na momento ku bo ta forma parti di parlamento, bo trabou ta di buska e informashonnan, wak e leinan i apliká bo trabou i no bai den defensa ora bo bai personal kontra un otro. Anto enan m'a splika tambe na diferente medio di komunikashon, laga nos kada un hasi nos trabou i laga kada trayekto konforme trias polítika a hasi di nan. I nos sigur komo Movementu Futuro Kòrsou mi tin sigur ku sano huisio lo prevalesé i lo bin mas klaridat rondó di tur e pida pida kosnan ku tòg ainda ta doló pa e pueblo i na final nos ta habrí pa bai un elekshon limpi i sinsero manera semper nos a hasi i nos ta spera tambe ku na su momento apropiá pasobra nos tambe ta kere ku e gobièrnu aktual tin ku sinta nan kuater aña Pa asina ei na final e pueblo disidí na elekshon di 2021 si e ke pa nan sigui goberná e pais òf juist kambia pa Partido Movimentu Futuro Kòrsou. Ya, ta p'esei mi a hasi e pregunta, pasobra ya, partidonan establesé, partidonan por no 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 al César loke ta di César, no por kita e gran kantidat di apoyo tradusí na voto ku boso partido a haña. I mi no sa si e sirkunstansianan aktual kisá por pone ku bosan tin ku hasi un trabou ekstra pa kapta atrobe e simpatia, paso e loyalidat di esnan ku ta aliado di boso partido, mi ta supone ku e ta keda all the way, pero atrobe mi a papia di un masa grandi di hende ku simplemente ta esnan ku no tin un parsialidat polítiko pero ku ke un kambio òf ku ke un opshon ku por duna garantianan ku e pais por bai padilanti. Awo ku e peso ku kisas bosan tin ku traha seka, bosan ta, e partido ta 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 optimista, e partido ta. Korektamente, pasobra mi no ta kere sin mas pa bo bai indiká òf splika e pueblo di Kòrsou ku politikamente bo ta wòrdu persiguí, pasobra si no bo ta bin ku un konsepto ku na mi humilde opinion no ta real, anto tòg bo ta bisa okey, esaki ta e ponensia ku bo tin riba mesa di kada individuo. Bo ta mira si inderdat ta un tuval ku kada bes di nobo bo ta mira e scope ta riba un òf otro miembro di Partido Movementu Futuro Kòrsou kaminda si bo mira práktika, si bo mira hopi kos ku a tuma lugá den pasado resien, anto tòg. ku tin enbergaduranan hopi ferfelu i tòg nan no ta wòrdu persiguí, anto bo ta duna bo un smak marga. Pero tòg bo ta bisa, bo ta keda kabes friu, laga sano huisio prevalesé, pasobra leu ayá e partido sa ken ta tur e miembronan di su partido ke tin algu na dje si òf no, i si ta asina leu tambe ku miembronan hasi nan mes kulpabel na un òf otro delito, nan e ora ei sigur den partido lo opta tambe pa nan skohe pa distansiá tambe for di e partido pa e partido tambe por sigui den tur trankilidat pa bai elekshon na 2021. Ya. Es decir ku señora Constancia ta ta mantené e posishon ku tin un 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 mikmento, un yagmento òf un persiguishon riba miembronan di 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 señora Constancia su partido? Loke mi por bisa ta si miembronan di Movementu Futuro Kòrsou no hasi nada, nos tin e trankilidat pa sigui. Anto e ta e ta konta pa miembro di MFK so, e ta konta pa rònt Kòrsou. Si bo hasi bo mes kulpabel na algu, ta lógikamente bo tin ku paga p'e. I si esei no ta e kaso, bo tin ku enfrentá e reto te na final. Mi ta kere firmemente esei. Korekto. Señora Constancia, nos a bin pa papia di otro tema, ta den e parti introduktorio, ta kosnan ku nos mester a pasa riba dje sigur, pero ta tin resientemente un reunion di Parlatino, den kual nos a tuma nota algun publikashon inkluso for di promé ku boso a yega Kòrsou informando loke tabata tumando lugá. Ami semper a bisa ku Parlatino ta un instrumento mas importante kaminda un pais por hasi uso di dje pa solushoná masha hopi kos. Sin embargo, a lo largo di tempu, i kisas esei tabata un dje puntonan ku boso a menshoná, nos ta bai relatá loke nos a bin pa hasi, pa e hendenan no pensa ku ta fiesta nos a bin fiesta aki bandanan. Awor, hopi ta e kosnan ku ku nos por regla i i i no nesesariamente for di gobièrnu, pero for di un stul di parlamento ta hopi e kosnan ku nos por solushoná. Primeramente kua tabata e puntonan ku boso a bai kuné ku e intenshon di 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 hasi algu pa Kòrsou den Parlatino? Bon, si nos por papia pa miembronan di frakshon di Movementu Futuro Kòrsou, mi persona ku señor Cooper a akudí na Argentina, pero promé ku esei, algun tempu pasá tabatin un reunion na Panamá, pasobra mayoria di e reunionnan di Parlatino ta tuma lugá na e sede di Panamá. Anto den e transkurso di e reunionnan ei a disidí ku e reunion lo sigui dia 6 i 7 di sèptèmber na Argentina, Buenos Aires. I esei a tuma lugá tambe. Dia 6 i 7 nos a akudí na Argentina kaminda en todo kaso tres komishon a forma parti di e reunionnan. Ami por sierto ta forma parti di e reunion di Servisio Públikos, anto señor Cooper mas bien ta den e komishonnan di Labores. Anto pa loke ta trata e trabounan ku nos a bin ta desplegá, naturalmente inderdat bo ta ña bo ku hopi ta indiká ku ya ta biahenan di plaser, pero en todo kaso nos ta keda indiká i keda splika i bisa pueblo ku esei no ta kuadra ku bèrdat. Echo ta ku for di na 1964 nos ta asosiá òf miembro asosiá na Parlatino. Nos ta kòrda na 1975 pa 77 nos ta tin defuntu Ricardo Elhage ku tabata un di e presidentenan di Parlatino segun mi e úniko yu di Kòrsou ku a forma parti tambe di esei. Anto den transkurso di añanan mas ku 22 pa 23 pais den Latinoamérika i tambe Karibe a keda asistí n'e reunionnan, pero en todo kaso na final bo por logra propósitonan pa bo pais. Nos a tin e lei makro ku nos a papia di dje den e sektor di salú, pero awor tambe nos a papia di diferente di e trayektonan pa loke ta trata diferente pais den Latinoamérika i Karibe. De, señora Constancia, laga mi interrumpí un ratico pa un aclaracion cu mi ta kere ta na su lugar. Ora cu bosan ta bay, e comisionnan tin bia ta integra pa diferente partido. Correctamente. Con bosan ta traha ayananan? Como pais of como partido? Ke men, ora cu mester haci cualkier propuesta of cualkier proposicion, ta pais Corsou ta haciele cu e consenso di henter e delegacion of cada partido tin su punto di vista? No, correctamente. Ora nos bay, nos hacié como pais, como pais Corsou. Pasobra na momento ku bo bai Parlatino, bo tin diferente otro paisnan, un total di 23 pais den Latinoamérika i Karibe, ku ta bai representá komo parlamentarionan di nan pais. Ke ora nos ta na na Argentina, na Panamá, unda ku nos bai pa Parlatino, Ke men e nos ta bai diferenshanan komo di pais parlamento Kòrsou. ta keda un banda. E diferenshanan ku Mes, kisa bosan. sí, kon bo laga mester keda un banda, mi ta bisa, bo ta bai pa bienestar di bo pais, akinan tambe hopi bia ora nos ta den parlamento, na bienestar di e pais, bo tin ku krea un balansa pa yega na desishonnan na bienestar di e totalidat. Pues na e forma aki nos a yega na final di nos programa djawe, un programa adaptá, un rekopilashon, un medley ku nos a hasi di e programashon di e siman aki, en bista ku nos ke laga stèm sosegá un tiki pa nos por tin un mihó kondishon pa otro siman pa nos por presentá e programa di e mihó manera. Nos ta agradesí bo pa e sintonia, nos ta deseá bo un felis fin de siman awe durante nos último programa di e siman aki. Manera bo san tur sa, awe ta nos djabièrnè chikitu, manera nos a denomin'é un dushi wikènt i ta djaluna ku Dios ke, ora nos bolbe topa pa bisa otro Bonochi Kòrsou, un felis anochi. Tele Curaçao.